Chigipa jokatchigena, angaba maikoba on·gipana man·na nanggen ine krenge ka·genchim ong·ode, changsaode an·chingni niksamsoenggipa, nichaksoenggipa, ia separate state-ko an·ching man·chongmotgen, angni ka·sara ma·gipa pagiparang. Unbaksana, an·ching tanggipa Jehovao bianiko an·ching gualjana, biasan an·chingna on·na man·gipa ong·a. Tanggipa san, tanggipa Jehova san, unigimin, an·ching sakantian bebe ra·giparang ong·a. An·ching bianirangoba pangnan gisik ra·e, an·chingni A·chik a·songna, separate state-na bianirangkoba dakangjoljolna, ine mangade sakantikon mol·mole, na·simangni ianona re·bae bakrimanina mitele, angni agananikoba inon matchotatenga, A·chik a·song tangbangchina, Garoland ong·bachina. Nikman Ch Marak, Garoland Statement Committee-ni Chairman, an·chingna talatanirangko on·aha, jumaripa mitela. Da·o joljol A·chik Holistic Awakening Movement-ni Chairman, Pa Champion R Sangmana somoiko on·a. Hai biko rimchaksoa, jakparake doktaina hai. Kumbagipa sakanti, angni ka·sara angni A·chik jat. Ia somoio dingtangmancha, indakgipa somoiko pattiana Nokgipa Isolko mitel. Abangni aganjawa, dikdiksan, da·o an·chingni dilenggipa saksa Nikman talataha, sakantin ma·sia. Indiba, angni mingsa aganani, iasan, jatni chisolko de·e, rangdilchiko nipilgipa A·chik jat ong·na kraja. Sakantian ma·sia, ian an·chingni dabienggipa A·chik jat aro A·chik a·song. Unigimin ia chisol janggilo pa·krio gate inda mikkangchi re·gen. Jemande ia dabianioni an·pila ua A·chik jatni depante demitchik ong·na kraja. Ia demand ka·ani ru·uta bilsionin demand ka·baenga. Da·o iako dakdilenggipa GSMC-ni manderang gnang aro chinga uamang baksa chakpana gita gimik chakaniko on·a. Re·anggipa somoio, Late P A Sangma apsan issue-kon ra·gate chakatahachim. Iakon uni sina skang ua Parliament-oba apsankon aganaha. A·chik jatna Garoland-ko nanga ine ua demand ka·aha. Apsan dake an·ching iakon rimtanganggen, an·chingni dilgiparang dingtang dingtang gnang, uamang je dake dilangaha, ukon ku·cholsan mongrime ja·rikgen. Da·salo rasong gnange, an·ching saksa kam depante P A Sangmani, depante Chief Minister gnang, Mister Conrad K Sangma. Pagipani an·chi apsan, pagipani be·en bimang apsan, gisik apsan. Pagipa, jekon dabiengachim, anga bebera depanteko chu·sokatgen. Judisa, P A Sangmani chu·chakgiminko, dakgipaniko chu·sokatja ong·ode, Mister Conrad P A Sangmani depante ong·na kraja. Mister depantesan ong·jawa, ua jatni depante ong·na kraja. Unigimin an·chingde mikkangchi ianan apsan ku·mong nangrime ja·ku ga·anggen. A·chikrangni agan bewal gnang. Mandal demtik demtike, changgong bilbak bilbak. Jena kingking, an·ching A·chik a·songko man·kuja, an·ching demtik demtik ong·kuaigen. An·ching bilbak bilbak ong·kuaigen. Unigimin A·chik jat apsan ku·monge kam ka·genchim ong·ode, salsao an·chingni jumang chuenggipa bimang Garoland chu·sokgen. Iasan angni agana, angni agananio sanabana maiba neng·nikani donggenchim ong·ode, kema ka·china. Angni agananiko ianon bon·atna gita namnika, mitela.